Ngapvo tafauti ya fikihi kayiri matso, ngapvo na tafauti ya ushafu. Ngapvo na tafauti ya hamba na twabiya mbi. Ngapvo na tafauti. Ngizo zinu, ndeza ripvuza si madjalewo, ritso utafautisha. Si udjiviwa noro kabisa ngapvo wanadamu, eka waono kana zinu ndrongo za kheri. Tsawo, tsopveza partager ze ndrongo zila. Landzi wa partager ze adjiri. Liwafikiri ka, anidjo kiri mndru afe pvanu, ka mndru afu pvanu tsapvo video yengedjo kapvo. Ido angaliwa no wandru iho mndru yehundra adjiri, hundra na thawabu. Tsapvo ngapvo mndru hunu djo yangaliya, mangoni mwa maami ya hangu, hundra mradi. Apvo wanadamu wa heli iyo. Ngapvo wanadamu eka waono kana, we mhezadji, we mdjaridji, ye pwa, upveza partager. Na mwanadamu ngena heli yahahe, ngena nizo yafikiriwo. Narindji harimwa mpango wa kana baraka. Makati Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, eka hauzisiwa ndrongoo za mapvadjani, ndrongoo za itrandani, eka hauzisiwa ni wanawashe, halafu eka harongozo wanawashe wala iduwantsi, wanawashe wala kwadjelewa, ani ngwazandzao ndrongoo za upvenufu na détail, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam wambia ukana namwende mwaone mdzadze Aisha, namwende mwaone Umu Salama, namwende mwamwone, ani yuwo wapvulwa wandru washe wahahe, ba wanawashe mandanyi, kapvatsi problème, ngwadjo djo wamnikeni ze détail rangu hata zedi. Si madjalewo, mndru yeuzisiwa ndrongoo za itrandani, hau ndrongoo za mapvadjani ni mwanamshe, hau wanawashe. Mndru hundze nkandu. Mndru hatowa haina faswaha, na haina vocabulaire ya mapvadjani mndru yedjuwao, na haina vocabulaire ya itrandani mndru yedjuwao. Mndru hairumilo wanawashe wala. Zabari, fikihi kayiri matso, hari fikihi kayiri matso. Si madjalewo, ngodjo ona mndru ngutowo darasa ya dini, halafu nguvumbuo ndrongoo za mapvadjani, hau ndrongoo za itrandani. Bahi mndru, ngodjo one mndru ola, yaswifu pvala hata, yaswifu pvala hata zedi hata. Mkinishiya ka hata pvwake wandru pvala, ngwadongo wana hata hale, yadjoka utimizie ye darasa ila, yende ile nkudi nkuu. Mkinishiya ka hata ngapvo watsongo ushindwa, pvala, ra! Odjwa pvala ndo ile nkudi nkuu. Yo nde namna mwananyasi wola, yapvenuwa wo ze ndrongoo zila za mapvadjani hule yatsotowa exemple na mimfura kule pvala hata, no basi. Anyi ya dawa, ya dawa nyezito. Hata mkinishiya pvwake mndru pvala ambe ndrabo, pvala nge pvahazi ne pvala ende andje mafikira pvala namna mwananyasi wola kausifu ile darasa ila. Ende yamie udhuri pvala kala ngwa, nge mwade ne pvala ngwandzo ende atsahe shere wa ende yamhubiri ho dahoni. Yo nde namna yaswifu ye darasa. Na yule mna ndrongoo simple, yadjo utowa mfano mdzima, wandru waelewe basi. Sha mpaka ya walembeze zankili pvala hata. Ma, ndrongoo za mapvadjani. La ilaha illallah. Ili pvanu, fikihi kayiri matso. La, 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 habibi, mwandzani wangu. Ngapvo tafauti ya fikihi kayiri matso, ngapvo na tafauti ya ushafu. Ngapvo na tafauti ya hamba na twabiya mbi. Ngapvo na tafauti. Ngizo zinu, ndeza ripvuza si madjalewo, ritso utafautisha. Haukana ngapvo ndrongoo, ka umwenda mulo na haya, uzisufu harumwa ze réseaux sociaux. Eka pvala hudo kantsi ndawe na mdzadze haho ngo msomeso. Wallahi kudjadjo subuti, udo mbenuliya tazila wamtowa exemple za heli yo ka mdzadze haho. Hau mwanamshe waho, wakantsi pvala umsomesa ufikihi, hau umsomesa, hau ndrongoo za itrandani mapvadjani. Hudjo hundra vocabulaire za adabu na mastehi na namna kana ngodjo mrongoza, yaelewe. Sha kudjadjo subuti, upvire, undje moni, djaona, djaona. Kudjadjo zifanya. Iyo nde tafauti ya fikihi na ushafu na twabiya mbi. Aho pvanu ngamwamba ukana pvanu mtrume ihabwewa. Mtrume okana ende yauzisiwa ndrongoo za mapvadjani na ndrongoo za itrandani ni wanawashe. Eka warongoza lugha ya kiadabu na mastehi watsohelewa. Nguwambiya namredjei, namredjei mwende mwone Ummu Salama, mwende mwone mdzadze Aisha. Kawo wanawashe mandao. Sa sisi madjalewo, mndru atsadjiuse ka pvanu mimi nde mzeye, pvanu mi na faswaha, mi urongoa wandru, mpaka mndru hamuheusi zankili pvala, mndru hamtwa shahawa, horo hapvala ende ile nkudi nkuu hau yende yapare sherwa, hende one kabala sherwa, hengo mbahazini pvala, ende yafanye zitsoni zo itrandani hula. Halafu, nareke radhi, wandru wakana baraka, rido kana limite ne ze darasa zahatru, rido kana limite ne makalima yahatru. Ba kapvatsi ndrongo ndjema hama ndeka mdru ngurumio makalima ya adabu na mastehi. Kapvatsi ndrongo ndjema hama ndeka mdru ngurumio makalima kate mwana kanguishio mbaba ngurongoa yadjua ba masha Allah. Hawe mwanamshe wa mdru. Ani mdru kayadjona haya ukana mdru akentsi ndaye ne mdrumshe wa mdru. Wa ndro one fundi ole namna ya towe darasa ile. Hau mdru akentsi ndaye na mbaba mdru, hau mdzadze mdru, wa ndro she fundi ole namna towe darasa. Sha ngapvo darasa ka mdru tsona haya ya ukana mdru akentsi ndaye na mwanamshe wa mdru, hau mdzadze mdru, hau mdrumshe wa mdru, wa ndro she darasa. Iyo nde namna ye fundi ola ya ndjia ho mapvadjani no zitrandani hula, ne namna tsogo sifu ze habari zilo pvanu. Lafu, narike radhi rike mifano mema kwezi watukufu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.